Influenza, ek kisímor thándhi ar hañcanir biyaram. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Dhaktoror hotá sirisor mazé onoráre estekbal gorá zar. Hámicár dóilla aziyar bídiyo yó ekkán sual loiyóre cúru goríbolla sair. Aziya añára eén ekkán biyaramor babote hotá hoiyúm, ziyánor zoriya 100 miliyon háñsaháñsi manúic ókkol mara gil. Biyaram yían óilde ki influenza biyaram. Yíanoré aró Spanish flu hoiyóre zana za. 1918 mazé e influenza ibá waba biyaramor cókolor mazé fura duniyar mazé corai foijjíl. Ziyánor zoriya 500 miliyon háñsaháñsi manúic ókkol biyaramot foijjíl, zentú 100 miliyon háñsaháñsi manúic ókkol entehal ói gilgói. Tóile aziyar bídiyor mazé añára saiyúm de influenza hoódde haré, kiyór zoriya ó, híanor alamot ki ki, híbar elaj ki, ar híbattú basibar ufai ki, hínor babote saiyúm. Tóile foila cúruttu saiyúm de influenza hoódde haré otóba flu hoódde haré. Influenza hoódde íba uggúa viral biyaram, yáni vairasor zoriya óde endilla uggúa biyaram, zibár mazé añára niyác lóide ze nezam asé, zeéndilla niki nak, noroli ar féccuare vairase attack goríyore añára biyaramot fori zaigói. E biyaram ibáre baçir mazé flu hoiyóre sina za. Zodi honíkkattú biyaram ibá óiye de óile cátta dui cáttar mazé nize nize thík ói zagói. Kintu baázu biyaram ókkolottu biyaram ibár zoriya dhoilla bodhoilla ocúbida ókkol gaar mazé barónor zoriya biyaram ókkol mara zagói de táke. Tóile ehón saiyúm de influenza hoódde hé biyaram yían kiyólla ó. E influenza biyaram ibá uggúa influenza virus asé, e virus ibár zoriya ó. Virus ibá boiyaror modot loiyóre uri uri táke, ekzonottú arekzonor héçe fara. Dui kisímor torika loiyóre virus ibá onor gaar mazé gólit fare. Foila cúruttu, zodi honóggua maincóttu influenza flu ibá óiye de óile manúic ibá hotá hoibar cót hañcce de óile yátoba hañcce de óile íbar mukóttu cítka ókkol bair ó, ziínor mazé e influenza virus ibá táke. E virus ibá ela cítka hín boiyaror mazé uri uri táke. Cítka hín zodi honíkka niyác loibar cót mazé otóba háimmebar cót yáto honó torika loiyóre zodi onor gaar mazé góille de óile, tóile onottú yó flu ibá óibo, virus ibá góliyóre. Arek kisím óilde ki, zodi one eén ekkán jinis dóijjo ziyánor mazé age lóti virus asé, zeéndilla niki honíkkar mobailor mazé ba onor mobailor mazé age lóti influenza virus ibá honó zagattú bóijje de óile, yátoba onor laptopot otóba onor keyboardor mazé virus ibá age lóti bóijje asé de óile, one hé mobail ba computer yátoba keyboard hín dóriyóre zodi nak muk dóijjo de óile yó virus ibá onor gaar mazé gólit fare. Tóile ehón saiyúm de biyaram ibár alamot ki ki. Zodi honíkkattú flu óiye de óile, manúic ibáttu zor aibó, gaa hoóñraibó, nak muk furibó, ar gámaibó, matá hoóñribó, fúañra hañc deri foijjonto hañcáibó, niyác loite muckil óibo, hóran laibó ar becá-becí komzur komzur laibó, nake úr uráibo, gola furibó, sokór futuli bic laibó, hoó goríbo ar gaa lamibó. Hoó goráni ar gaa lamani ín hás gorí gura fuaindóttu becá dehá za, boyoc bicí asé de ítarattu hom ó hín. Tóile ehón saiyúm de biyaram ibá honíkkattú óiye de óile ki gorá foribó, ibár dabai ki? Zodi uottú hoó ki de alamot hín zodi onor gaar mazé faa za de óile, ibáre bála gorí forisoi gorí faribólla onore uggúa bála dhaktor dahá goríbolla bóliyore mocwara diya zar. Dhaktor dahá goillé dhaktore biyaram iínor, e biyaram ibár alamot iínor babote fusár goríyore otóba dekíyore buzí faribó. Zodi honó zorurot foredde óile dhaktore oinno test ó dit fare. Biyaram ibár mazé cádaron bafe honó dóronor bicí dabai ocúd gorá noforé. Ziyán bicí zoruri híyan óilde ki, honíkkattú biyaram ibá óiye de óile becá-becí aram gorá foré, zira foré, mani lorasora nogorá foribó, bedor mazé neçi táa foribó, ar bicí bicí faní háa foribó. Kintu onor gaar biyaram zodi bicí bari giyé de óile, dhaktore onore kessú antiviral dabai ocúd dit fare, ziínor zoriya flu, influenza virus zibá asé ibá gaattú neeli zai git fare ba mara zait fare. Tóile ehón onorár monor mazé sual ait fare de ki biyaram ibáttu basonor ufai ki? Biyaram ibáttu forhéz goríbolla bóliyore kessú zoruri mocwara ókkol dibolla sair. E mocwara ínoré dui bákor mazé bák goríyore hoó zaibó. Ek kisím óilde ki gorá foribó de ham, ar kessú óilde forhéz gorá foribó de ham. Ek nombóror mazé onottú influenza vairásolla veksin loó foribó. Yárbaade onottú zodi biyaram óiye dé óile, yátoba oinno honíkkattú biyaram óiye dé óile onottú híbattú dure táa foribó. Yátoba onottú óiye dé óileyó onottú maincóttu dure táa foribó. Ar góno góno dóra za de endilla honókkan jinís táadde óile yíanor ki gorí fela foribó? Sanitaizar loiyóre bála gorí foriskar gorí fela foribó. Zeéndilla niki kibord, duaror, duar kúlibolla ziyán ekkán dóroní táke, dóroní híyan. E dóroní beci maincé barbar dóre, endilla kibord barbar dóre, héçe vairás tákit fare. Hétolla bóli híinoré góno góno foriskar gorí fela foribó. Ar sehét bála táke de endilla ham ókkol gorá foribó, mask fora foribó, ar onor gaar cókti bara de héndilla, immunity bara de héndilla hána ókkol háa foribó. Ze ham ínottú forhéz gorá foribó, híin óilde ki, one zodi cuñça hoódde óile cuñça hána bondo gorá foribó. Dui nombóror mazé oforiskar hát loiyóre onor nak, muk, sóuk híin nodóra foribó. Tin nombóror mazé onottú zodi ocúk óiye dé óile bair mikká noza foribó. Aziyar vidiyo eddúr, acá gorí onoráttu e vidiyottú faida óde héndilla zankari ókkol hásil óiye. E vidiyo ahéri foijjonto saiyó de yíanolla beci beci cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zita Channel, acá raikkúm.